kuarta-feira aban, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste sei taka sai naran rekrutamentu ba kadetes foun PNTL iha kada komandu munisípiu iha territóriu nasionál. Tersa-feira ne'e, iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, Sekretariadu Rekrutamentu PNTL fó sai rezultadu rekrutamentu kadetes foun PNTL 2025, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili. Portavós Sekretariadu PNTL, Superintendente Polísia António da Luz anunsia, totál lista ne'ebé fó sai hamutuk 12.874. No husi númeru ne'e, lista aprovadu iha 10.597, ne'ebé kompostu husi mane 7.716, no feto 2.881, enkuantu la aprovadu, ka la pasa, iha 2.277, ne'ebé kompostu husi mane 1.787, no feto iha 490. Prosesu rekrutamentu ba membru PNTL foun ne'e ho kategoria jerál, no la iha kuota ba membru PNTL nia oan no veteranus nia oan, tanba antes ne'e tribunál konsidera ida-ne'e inkonstitusionál. Ohin, terça-feira, dia 13 de fevereiro 2026, Sekretariadu Rekrutamentu PNTL sei fó sai ba públiku kona-ba rezultadu teste prova kulturál, aptidaun fíziku, psikolojia no entrevista profisionál ne'ebé kandidatu sira hetan aprovadu no la aprovadu. Munisípiu Aileu, aprovadu mane 484, feto 234, ne'ebé totál hamutuk 718. La aprovadu mane 94, feto 26, totál 120. Munisípiu Ainaro, aprovadu mane 446, feto 141, totál 587. Não aprovadu mane 122, feto 19, totál 141. Ataúro, aprovadu mane 63, feto 16, totál 79. Não aprovadu mane neen, feto ida, hamutuk hitu. Munisípiu Baucau, aprovadu mane 575, feto 147, totál aprovadu hamutuk 722. Não aprovadu mane 35, feto hitu, hamutuk 42. Munisípiu Bobonaro, aprovadu mane 503, feto 182, totál 685. Não aprovadu mane 66, feto 22, hamutuk 88. Munisípiu Covalima, aprovadu mane 424, feto 124, totál 548. Não aprovadu mane 112, feto hitu, totál 119. Dili ho Sentru Formasaun da Polísia, aprovadu mane 2069, feto 945, totál 3014. Não aprovadu mane 523, feto 154, hamutuk 677. Ermera, aprovadu mane 719, feto 262, totál 981. Não aprovadu, mane 204, feto 69, totál 273. Lautém, aprovadu, mane 374, feto 136, totál 510. Não aprovadu, mane 55, feto 22, totál 77. Munisípiu Likisá, aprovadu, mane 340, feto 135, totál 475. Não aprovadu, mane 136, feto 48, totál 184. Munisípiu Manatuto, aprovadu, mane 397, feto 155, totál 552. Não aprovadu, mane 107, feto 29, totál 136. Munisípiu Manufahi, aprovadu, mane 429, feto 138, totál 567. Não aprovadu, mane 107, feto 29, totál 136. Oekusi, aprovadu, mane 402, feto 119, totál 521. Não aprovadu, mane 122, feto 31, hamutuk 153. Munisípiu Viqueque, aprovadu, mane 491, feto 147, totál 638. Não aprovadu, mane 98, feto 26, hamutuk 124. Totál aprovadu, mane 700, deskulpa, 7716, feto 2881. Totál 10597. Não aprovadu, mane, totál 1787, feto 490. Totál 2277. Portantu, kandidatu hamutuk na'in 400, husi kuota kada munisípiu, mak sei tuir teste médiku iha nasionál, hahú husi loron 10 to'o loron 18 fulan Fevereiru ne'e. No tuir regra teste médiku nian, kandidatu sira sei lori dokumentu komprovativu, hanesan resibu prova kulturál nian, kartaun eleitorál orijinál no BI orijinál, inklui resibu teste entrevista profisionál ne'ebé asina husi entrevistadór sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.